Pini bang nili nali tuma fan West Karbi Anglong kiklang Voreng Awarsai puthak sila bang so video long nali tum han piklang ponik po mate sonsoni nili nang than pachini ponik po lapen nang litum stami video kicheng pen kijut an kilang ya fansi nili hin pen stami tuning ripon iglo tangte aprang si KARDOM kadukawe Karbi Teach 2.0 YouTube channel long kilang rat du ana fan stami lapen nang litum jong si labang so YouTube channel long na anta nali tum subscribe relang polte nali tum labang so YouTube channel bang subscribe ikon lapen adu het bell arjan ta dui hodak stami nali tum berek dian non lapen padar depen penali tum WhatsApp group long sike join ning hang polte nali tum nang join don iktame WhatsApp group long join iglo polte nali tum YouTube long thek long le afrang nali tum WhatsApp long stami update kilong prap jeng ya fan tangte pini laves Karbi Anglong Voreng Awarsai puthak le lang pon nang puthar ladak advertisement alu nalitum matheng nu thek pon long ikpon nalitum stame lapenon kadukawe alam dak chithan pon nang aprang sin nalitum la advertisement long kitok labang lang pon ikon nalitum la klar dak pon thek pon long ikpo Office of the Chief Judicial Magistrate West Karbi Anglong Hamrano the advertise number 2 lo labangke 1 bangka nili long do latanali tum update long ikpo pinap mulam nali tum thek long ikpo lapen lada ke tok pon la son lo dak nali tum la thek pon long iki application are invited to the standard form for attending eligible candidates or filling up vacancy post under the office of the Chief Judicial Magistrate West Karbi Anglong Hamrano the penda advertisement number nalitum thek pon long ek pola sining kyang hang abang phu abang phitum nalitum standard form along nalitum fill up ra nalitum jogdon ingon lapenon apus details dak lang pon nang aprang sinang litum thek pon long ekpo the daklar dak thek pon long ekpo serial number 1 long bangke post name of post bang dak pion apus lo lapen dak total number bangke dak hini do lapen nalitum dak pay scale nalitum thek long 12,000 pen 37,500 lapen GP bang dak 3,900 lo lapen qualification maximum nalitum class 8 pass on the chok lapen unreserved dak 2 do dak ka do ka beta apply don iglong lo lapen jarik karik bu bang kopi apane la bang nilital anchini estame dakta hini apus to lapen salary ta mesen nalitum jogdon ego lapen dak qualification bang graduate ki untang abang phu abang phitum nang ekpo lapen number 3 abang ke dak chukedar apan dak ingsi do pon lo lapen salary bang ke nang litum thek pon long po 12,000 pen chenglok dak 37,500 lapen education qualification bang la dak stami class 8 pass on the chok dak kadok ave pen dak for an dak post vacancies bang do iglo lapen apus bang ke dak pion lapen jari karik lapen dak chukedar apus la sining hang abang phu abang phitum West Karbi Anglong pen jong si la sa video lang bang plan alitum prabjen ben ke jog dunia pansi tuning ri iglo lapen putha dak number 4 along lang pontus na number 4 along stame driver apus dak ingsido dak stame 14,000 pen chenglok dak 49,000 analitum long pon igi lapen class 8 pass on the chok qualification mangke lapen driving license bange do igwek nang po asi prabjen pen anitum jogdon igo lapen subsodak terms and condition bang chethan pon nang terms and condition bang number 1 bang kuma abang phu abang phimala bang ke article 5 lapen 8 along kido abang phu abang phimang pu Indian arlo lapen number 2 bang candidates already serving in government departments shall submit their application through proper channel lapen number 3 along bang candidate must be not less than 18 pen ke komal de nang po arta bangke lapen 40 pen stame aki ong kali de nang po lapen da number 4 long da application with self attested copies of testimonial regarding education qualification age caste for the post of driver copy of the professional driving license bang nang po driver post aphan bangke lapen photo pakthom nang ikpo lapen kapre post aphan manali tum education qualification certificate do anali tum pidun at nang po lapen number 5 lang bang lason hello the application should mention their mobile number email id in application without fill lase madule apply don stadak mobile number lapen email id bang nalitum mention panang po tok nang po lapen
Number 6 lang mang damas separate application separate envelopes of separate post apply for shall be the concern mentioned in envelope lapen envelope lo nalitum kay apply dun hut kila thak tok bangan nalitum kula sop pusong siki jog dun ma labang sop pusamen nalitum tok dun ignang pola pen number 7 among last date of application form is tak 12 April 2023 si last date no application will be accepted after last date submission lasi 12 ben se 13 on injons nalitum dam lo plote nalitum fan reject plot po nalitum jogdun iglong lelo Japan number 8 on dimension requirement eligible candidates apply the post shall be decided by selection board of exciting rules and nalitum pol la pen son lo dak tok pol la penalitum labangso advertisement lapen interviewer dat bang kanalitum district.ecourts.gov west Karbi Anglong labangso adim nalitum dam lo plote komantu ma hodak interviewer dat labang nalitum hodak thek ponlong ikpo lapen asana the application should be addressed to the chief judicial magistrate west Karbi Anglong hamre nalitum nar jupre titilasi application ke thondam ningi address bagan nalitum la advertisement alulong thek ponlong igi number 11 along nalitum long pon igi Asin nalitum prabjin pen jogdon igon lapen dak tok pon mang laan chola nilinang than pon ikpo copy pia pus vacancies sidoma aprang si daga apion apanda hinido lapen jari karek apan hinido lapen chugedar apan ingsido lapen driver apus apan ingsido lasi prabjin pen karbia khayatum ki jogdoni apan si tuning riglo lapen video nalitum kan ma share igon lapen es Karbi Anglong tum stame daknang jogdun ikme wesanat stame jog ikme lasi ninghang abang pu abang phitum nalitum jogdun iko lapen video talang mi simple nalitum share iko lapen labang so YouTube channel nalitum anta subscribe kre lang polte padar depin men subscribe ikon lapen WhatsApp a group long nalitum nang join don ikon nilil YouTube long pipi aprang WhatsApp a group long nili pipa aprang lasi nalitum dakpen update kilong weri panno Tangte pinya video long mangla ancholo la sido me thakme kadu kawe Karbi 2.0 YouTube channel long kilang rat on pastame nilhin pen KARDOM